E tusa amiotonu na tutupo lo tusi le tusi Mamona, o stasi molmau ya Yesu Kiriso. Lenei Iakopo. Sama. Au se tautala atu ia te oe. Oe la ulumatua na fanauina. Ia solo puapuaga le vau. Ua ei loa le silisili ese o le atua. Ma le aia faapaiaina o puapuaga mo o manuia. Ua au iloa ua togiolaina oe. Ona le amiotonu lo Togiola. Masa eva ailo na mamalu lo talavou. Ona o tu tusa le nganga. O ana nafi i le aso ma le whaavavau. Ma ua saunia le ala mai le pa ua le tangata. Ma ua maua fua le o le tanga. Ma ua lava le aoao tangata ua lato i loa ai. Lelei mai le leanga. Ona le tula fono fale tino sawapai ese i lato. Ona le tula fono fale anganga ua fano i lato mai i mea ua lelei. Ma ua pangatia e whaavavau. O le mea lea. O le Togiola e o mai maala mai i le mesia pa ia. Ona ua tumu o ia i le alofa tunoa ma le ukumoni. Faauta uofu atu e ia o ia lava o se taulanga mo ngasala. E tali airi unga o le tula fono. Mo i lato uma o e ua ia i le lotu momo ma le anganga salamo. O le mea lea o ta ua te rea i le whailo ato nei mea i tangata o le lalolangi. Iakopo, e le mafai se tangata o na mau i le afio anga o le atua. Wangana ai ua hala atu i ngaluanga, ma le alofa muti vale, ma le alofa tuno le mesia pa ia. O lea ua tu ina mai lalo lona soifua, e tusa mana le tino, ma toi ave e ala i le mana o le anganga. Ina ia mafai ona ia faatanuina le church tu mai o e uoti. I le ave ai o ia ma le e mua toi tu mai. Ona e ao lava ina iai se faafeagai o mea uma. Tama. Ai seo. Ana le faapea. E le mafai. Ona iai o le amiotonu. Po le amioleanga. Po le paia. Po le pangatia. Po le lelei. Po le leanga.